Kardom, neli men Ran Rongpi, neli non kedo Dongmukak along Howraghat Sub Division Press Club along working president lo. Lapente neli labangso a-video along pini nongve neli nangcheklang nangkok alamthe, ningduk alamthe dokoksi neli nangcheklang nangkoklo. Athe pini arni lom nini nithom angbong penang an ke viral do asonsi nelitum thekponlong lapente Karbi Anglong solangdo arat ta thekponlong. Athe halabangso arni alanglitum tame mate Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Doctor Tuliram Ronghang tame nelitum aphan pherangke amei kepha along pherangke atum aphan alangli karjupon mate kangchekpon abang chokchedet asonsi nelitum thekponlong. Athe labangso kethekponlong alamthe kevang-i ke non alom huri sai political APHLC lapente BJP lapente KSA alamthe si huri sai ajoine si pherangke amei kepha along alanglitum pherangke aphan kangchekpon thekponlongsi halaso apherangke aphan kangchekpon alamthe si neli ningduk si neli pini nongve laso video along vang nangkoklo. Lapente labangso a-video along nelitum kethekponlong ateng pute akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame halabangso amei kepha along alangli abang, mei kepha along alangli abang kangchek asonsi thekponlong. Lapente labangso kangchek abangke nangli Karbi kalima pusi thekponlonglo. Voiphit sitame nelitum labangso alamthe chetheklok pensi nelitum ningduklo. Tangte madu atum sitame nelitum aphan pherangke amei nangphalo pute nelitum aphan nangkangchek ke lason lapuson kalidet nangjima pusi nelitum chini pejongpon. Athema nelitum aphan pherangke amei along madu le nangpha sitame nelitum chokchedet pute halaso adhusi nelitum lamsam pensi nangpakeng nangjima pusi nelitum jongpon. Athema press conference mate nelitum aphan pherangke amei kepha along direct nangkangchekpon abangke nelitum ta ningdukponlo. Lasi kevangji arni sitame madu le pherangke amei phapon sitame mate karju along sitame nanglitum nangchekpon pedera nangkepakeng asonte nelitum ningdukdedetji. Non abangke nelitum aphan nangkangchek asonsi nelitum chetheklongpon amatsi nelitum abang ningduk dokoklo. Athema nelitum aphan ke press pu nangjongponlo. Nelitum press amen pen nelitum kam klemponlo, penang an pachedakponlo, karju nangji along ta nelitum arjuponlo. Mate nelitum karju nangji along nelitum arju nangnema, mate nelitum karju tong kechokchema. Jongsi nelitum karju pen kechokche dokok pusitame nanglitum lamsam pensi nelitum aphan nangpaklarpon nangji. Mate madu atum sitame nelitum aphan lamklar nang, halaso adhu nangpidunji pusitame lamsam asonsi nangpi nangji apotlo. Athema nelitum tame nelitum akarju nangji anke nelitum arjuponpo, mate nelitum karju tong kechokchema, mate nelitum arju nangnema. Nelitum karjuji arai dokok pusi nelitum arjudetlo. Laso alamthe ajoine si neli pini ningduk ajoine si neli labangso video vanglo. Lapente kadokave Karbi solangdo arat sitame neli la-an pen Karbi Anglong solangdo arat aphan than pen pachini pusi neli lamthe ri ichelo. Kardom.